Tiki marede man no, iba sang no. Tiki marede. Paral pedek, subunay paral pedek ku. Horas, Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, Distrik 18 Jabar Tengdi, Pasahaton, tusude ruas dohot tamu, namar minggu, diinganan nabi, manang di dia pehita, namang huton ibadaon melalui program live streaming manang Facebook, Upasat kami mah horas jala selamat beribadah matu hita saluhutna. Tapuji matu hatta marhite marede mahita sian bukwede nomor 510 ayat sada rodi ayat 2. Titikion nama saring artitanon ikon rade oroani managam si paluai aroma Tuhani atom tagama vengo kolopot lado di langit ni panatani mandonaro matuhani manopoturianai Adven naro matuhani atom tagama. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumapalangit dohot anoon. Amen. Marulop-olop maho jalam marlas ni roha ale borusion, ay ida ma, na Roma au maringanan di tonga tongami, ninna Jehovah, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang mahita, ale amanami jala debata nami, namadok moleate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, napaluho kami siya dosa dohot hamatean. Hupang idohami, say patiur jala rajay marohanami marhite-hite toddi porbediay, asa unang hu rohanami mida hamit netonnay. Urupi hami, asalam hutadahami ibana raja naung roy, si sobaw ni sadok jolma na diliat portibion. Amen. Mared de mahita, sian bukwede nomor 522,
ayat 1 Rodi ayat 2. Hamuna ale jolma sai puji debata. Hamuna ale jolma sai puji debata. Kau kasih ni rohana sahatu itaon dohot habuna rona sai hot doi toko. Tangihon hamuma patik ni debata, ima patik parjolo dohot lapatana. Patik parjolo. Audo Jahoba debatam nina debatata. Dang jadi marakup au bahenonmu debatam. Dia do lapatani odo. Ikon ubiar rohata jala humolong. Jala upos mida debata asa mida nasana adong. Ima sahatna. Atong rap mangidogogo mahita tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata say pargugui mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Mare de mahita marhite buku de nomor 683 ayat 1 dohot ayat 2. Ta topo tima dosata martangi ang mahita. Ali amanami jala debata nami na di banwa gijang. Para sirohan na sumurung midahami. Hu parhatu tu jala hu topo tihami dodo sa nami dohot panglasyon nami na godangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami sa luhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen.
KBG maha tabaga-baga taringot Tuha sesani dosa. Mucat pe akadolog jalahumutal akarobean. Alai anggo para sini rohaku nasotupa mucat siako. Jala pada ni hadameaku nasotupa humordit ninna jahuba si asiho. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amin. Marede mahita marhite bukede nomor 38 ayat 3 dohot ayat 4. Tabege mahatan di debata, turpuk ni ari minggon, imana nenet sian buku Rom saplonom, ayat 25, sahat rodi ayat 27. Sonon matar surat disi, alai hasangapon ma di debata, natuk margogohok kamu, hobar tu barita nauli, nahu baritahon dohot jamita ni Yesus Kristus. Ima hasimoon naung di paulop, dung jolo ditabunihon sian narowi. Ima di papatar nuaeng, marhite sian surat ni kapanurirang mangihut tontonan di debata na manotongi. Jala di pabotohot tu salut bangso, asa dioloibe porsea. Di ibana, parbisuk mamujungi mahasangapon, marhite-hite Kristus rodi saleleng nileleng na. Amen ima sahatna. Mertua doakan na tumangihon hatan di debata, jala nao piopsa. Amen. Mare de mahita sian buku de nomor 522 ayat 1 rodi ayat 2. Hosiana di anak ni Raja Daud
sombaraja siang surgoi. Amin haleluya, puji ta sombaraja siang surgoi. Puji magoana raja si parmonan. Amin haleluya, puji ta sombaraja siang dameoni. Amin haleluya, puji ta sombaraja hadameoni. Hosiana di anak ni Raja Daud, narolah mambo andame, nalamok naseret rohai, Hosiana madigijam. Amin haleluya, puji ta sombaraja siang surgoi. Amin haleluya, puji ta sombaraja siang surgoi. Puji magoana raja si parmonan. Amin haleluya, puji ta sombaraja hadameoni. Amin haleluya, puji ta sombaraja hadameoni. Taha tidakon maha porsiautai, songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon desadok portibion, rap mahita madok. Au porsia di debata Jehovah, ido ama pargogon na sohatu dosan, na tumapalangit dohotano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, iman na tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabiasa tod di perbadia adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumahon na bernit di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana dihau pinarsilang, na tuat tuban daw torudung ditanom, na mula mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogon na so hatu dosani. Di sima ibana, pay mamulak sogo tutanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tod di perbadia, jaladong sa dahuria na badia, huria hatopan ala Kristen akan na badia, dohot di hasesani dosa, dohot di hatay na madok, mula mangulu sogok daging ni halak naong mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Sonari tabigay matiting di huriata. Horas madihita saluhutna, Oras. sahab mata benami tuhamu saluhutna amanginang, dohot akka angginami botonami, anak nami dohot boru nami ruas ni huriatta tuhamu saluhutna, imana beribadah di tonga-tonga di bagas tabe, imana melalui live streaming. Nuaing sahab matikting nanaing si pasahaton ni huriatta, tuhita saluhutna hujahami ma sianingananon tapai hutihut ma naparjolo ima koinonia 2.3 kegiatan Natal sekolah minggu dalam situasi pandemi saat ini di mana kota Cimahi
masih menunjukkan jumlah kasus yang cukup banyak. Berikut kegiatan Natal sekolah minggu sebagai berikut. 1. Pada hari Minggu 20 Desember 2020, acara Natal tetap diadakan pukul 14.00 WIB untuk kelas PGTK dan kelas A, dan pukul 16.20 WIB untuk kelas B dan kelas C menggunakan live streaming atau via Zoom, YouTube, dan Facebook. Jumlah petugas yang hadir di tempat tidak lebih dari 25 orang. 2. Pembagian hadiah Natal untuk anak-anak sekolah minggu dilaksanakan hari Kamis tanggal 24 Desember 2020 dengan konsep drive-thru. Hadiah diambil oleh orang tua anak sekolah minggu, atau waktu pengambilan hadiah tiap kelas akan diinformasikan di grup kelas masing-masing. Yang berikut Marturia 4.1 Diakonia. Posko bingkisan Natal. Pengumpulan bingkisan Natal sudah berakhir pada hari Selasa tanggal 15 Desember 2020. Adapun yang terkumpul kurang lebih 200 paket, dan pada hari Sabtu tanggal 19 Desember 2020 telah dibagikan kepada warga sekitar gereja dan juga jemaat HKBP Jalan Lurah Cimahi. Gereja kita mengucapkan terima kasih kepada semua jemaat yang sudah mendukung kegiatan tersebut. Yang berikut pemberitahuan 5.1 berita duka. Pada hari Rabu tanggal 16 Desember 2020 yang lalu telah meninggal dunia Ibu Sere Boru Huta Barat, Nyonya M. Simamora atau Oppu Aldo Boru, lahir 30 Agustus 1933, tutup usia 87 tahun, yang beralamat di Jalan Pojok Utara 1, nomor 131, RT 04, RW 04, masuk WEK 3. Pada hari Kamis 17 Desember 2020 telah dimakamkan di TPU Kerkop Lewi Gajah. Dan gereja kita telah memberikan desa ataupun diakonia sosial huria. Kiranya Tuhan Yesus Kristus memberikan penghiburan kepada keluarga yang ditinggalkan. Yang berikut 5.2 Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia. Pada hari Minggu tanggal 27 Desember 2020, gereja kita akan memberikan pelayanan Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia dalam ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Bagi orang tua yang anaknya akan mengikuti Baptisan Kudus agar mendaftarkan ke kantor gereja atau sintua WEK-nya dan membawa fotokopi akte kelahiran. Pastoral Manang Marguru akan diadakan pada hari Kamis tanggal 24 Desember 2020 pukul 16.00 WIB. Adapun jumlah yang sudah mendaftar baru 2 orang. 5.3 Reservasi kebaktian Natal pertama 25 Desember 2020 dan perjamuan kudus. Sehubungan gereja melaksanakan kebaktian di tanggal 20 Desember 2020 secara live streaming tanpa kehadiran jemaat di gereja, maka reservasi Manang pemesanan waktu untuk mengikuti kebaktian Natal pertama dan perjamuan kudus bagi jemaat yang belum reservasi supaya 1. Mereservasi dengan cara chat WA ataupun tidak ditelepon, langsung ke tim reservasi sebagai berikut. Kebaktian pagi pukul 7.30 WIB ke nomor 087 83 33 43 196. Kebaktian siang 10.30 WIB ke nomor HP 081
2225 20661. Kebaktian siang jam 13.30 WIB ke nomor HP 083 143 673 277. Kebaktian sore kebaktian sore jam 16.30 WIB ke nomor HP 087 824 25 7772. Yang kedua, reservasi di hari Minggu tanggal 20 Desember 2020 mulai dari pukul 12.00 sampai dengan 15.00 WIB. Ketiga, pemilihan waktu kebaktian ditentukan oleh jemaat yang akan hadir di kebaktian Natal pertama saat reservasi. Namun untuk penentuan tempat duduk otomatis diatur oleh tim reservasi. Yang keempat, nomor tempat duduk dapat diambil di gereja pada tanggal 20 Desember 2020 mulai pukul 12.00 sampai dengan 16.30 WIB, yaitu ke tim reservasi kebaktian Natal pertama. Yang berikut 5.4 kegiatan gereja HKBP Jalan Lurah Cimahi. Sehubungan dengan pandemi COVID-19 yang belum berakhir dan semakin banyak yang terpapar di kota Cimahi, sehingga gereja kita memutuskan A. Ibadah Minggu tanggal 20 Desember 2020 masih melalui live streaming dengan 2 kali kebaktian, yaitu pukul 7.30 WIB dan pukul 10.30 WIB, dan meniadakan semua kegiatan atau kerumunan di lingkungan gereja. B. Natal sekolah minggu dilaksanakan seperti yang sudah dijadwalkan, yaitu hari ini Minggu tanggal 20 Desember 2020 secara virtual ataupun online. C. Natal Remaja Naposo HKBP dilaksanakan hari Sabtu tanggal 9 Januari 2021 dan gladi supaya diadakan di bulan Januari juga 2021. D. Natal seksi perempuan dilaksanakan pada tanggal 10 Januari 2021. E. Ibadah Natal pertama 25 Desember 2020 tetap dilaksanakan melalui reservasi dan registrasi dengan 4 kali kebaktian, yaitu pagi pukul 7.30 WIB, siang pukul 10.30 WIB, siang pukul 13.30 WIB, dan kebaktian sore pukul 16.30 WIB. F. Ibadah Natal kedua 26 Desember 2020 Natal lansia dilaksanakan seperti yang sudah ditetapkan. G. Ibadah akhir tahun 31 Desember 2020 dilaksanakan tatap muka melalui undangan untuk 10 orang jemaat setiap WEK yang dikoordinir oleh Sintua WEK masing-masing. H. Ibadah tahun baru tanggal 1 Januari 2021 dilaksanakan dengan tatap muka, dihadiri oleh jemaat dengan 2 kali kebaktian, yaitu pukul 7.30 WIB dan pukul 10.30 WIB. Yang berikut 5.5 perjamuan kudus Manang Marulaun Nabadia. A. Perjamuan kudus pada tanggal 25 Desember 2020 akan dilaksanakan seperti yang sudah ditetapkan jemaat berbaris di altar. B. Pelayanan perjamuan kudus untuk jemaat yang tidak dapat hadir ke gereja akan dilayani melalui live streaming, dan bahan perjamuan kudus dapat diambil ke kantor gereja tanggal 23 dan 24 Desember 2020. C. Jemaat yang sakit menahun bisa dilayani melalui live streaming apabila ada jemaat yang ingin dilayani di rumah supaya menghubungi Sintua WIK masing-masing. Yang berikut 5.8
pesan Sinode Agung manang tona Sinode HKBP. Gereja kita menerima pesan Sinode Agung atau tona Sinode Godang HKBP yang akan dibacakan setelah pembacaan warta jemaat pada hari ini juga. 5.9 acara Natal keluarga. Agar masing-masing keluarga melaksanakan Natal keluarga pada hari Rabu tanggal 23 Desember 2020 pukul 20.00 WIB. Lembar acara Natal keluarga telah disediakan gereja di kantor gereja, bahasa Batak dan bahasa Indonesia, agar setiap jemaat mengambilnya satu eksemplar per keluarga dan diperbanyak sesuai kebutuhan atau acaranya dapat diminta ke sintua wek masing-masing melalui via WA bisa. 5.10 ralat keuangan. Pada hari Minggu tanggal 13 Desember 2020 pada kolom rekapitulasi total saldo tertulis yaitu 279.985.426 juta rupiah yang seharusnya adalah 280.985.426 rupiah. Demikian warta gereja. Songoni mamang inang warta ni huriatta nuaing sahab mahita hujau kami ma ima tona Sinode ni huriatta. Tona Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan HKBP Seminarium Sipoholon tanggal 9 sampai 13 Desember 2020. Asi ni roha madihamu dohot dame sian debata amatta dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus rapon toddi porbadia pangapul na sumurungi. Tamasi tutu pasahat totta puji-pujian hasangapon di Tuhatta Yesus Kristus Raja ni huriai ala denggaddo merdalan Sinode Godang Huria Kristen Batak Protestan manang HKBP ima na paonop 5 tahun 2020 maringanan di perhutaan Seminarium Sipoholon Tarutung Tapanuli Utara nang pe di masa ni Sorimago pandemi COVID-19 siaon didohotan ni ruas Sinode Godang 1010 halak sian 1016 halak na nihirim ro madapotisa na sinodangan ni tema huhalupahon na dipudikku hueahi akka na dijolo Filipi 3 ayat 10 dohot 14 dohot subtema ay denggaddo di rohani toddi parbadia nang di rohanami manguduti pakkobasion tutikki nanaing ro ulaon pasal 15 ayat 20 alu. Di tonga-tonga ni pandemi COVID-19 siado di pamasa sedoeno godangon marhite protokol kesehatan na marsitutu jala tawakuhod do pakorhon negatif ni globalisasi do COVID-on na mabuan sa Sorimago tu sadok portibion jala marpangot tak tungolu ni parhuriaon. Alay diajari na masaido hita asa marbisuk mga daw pisa lumobi ma di ulaon pamaritahonon di barita na uli marhite-hite hamajuon teknologi informasi na binasabasahon ni Tuhani. Laos marhite na masai tubudo parsaoran na baru na patut si halasonotta ima komunitas virtual na mangglobal na tubu sian rumang ni pakkobasion na kreatif sian huria marsada-sada nang na marumang hatopan. Dinaung marumur huriatta 150 tahun lam mangerbang do huria HKBP gabe 32 distrik dohot sada persiapan distrik ima distrik Barus Raya na hinobasan ni 2.760 halak pangula nagok tiki mardala do huhut pajawon ni huria
natului, ima koinonia, marturia, dohot diakonia, nang pembangunan jala hinorhon ni parsaoran nadenggan, tarida doi sian ulaon para sinirohaon nadenggan, tinolopan ni akka ruas di bagasan nabe, alay si parehod dope tujoloon di pakkobasion nalam maju dohot nalam tu dengganna asa takkas tau haposan manang akuntabel patar transforman ang giat boy huriatta gabe tiruan jala sibuan pasu-pasu tu sadok portibion sinodogadangi dipuka opui eporus HKBP ima padita Dr. Darwin Lubat Tobing di bagasan pertangyangan pamuhay laos ihut mamuse tu upacara nasional dohot kata sambutan sian akka udangan nang panggonggomi Sinode Godang 2020 on manaringoti tolu bagian bolon ima majalo barita jujur tahun ni opui eporus dohot laporan pakkobasion sian sekretaris jenderal kepala departemen koinonia kepala departemen marturia dohot kepala departemen diakonia hobartu rencana iduk pengembangan pelayanan dohot restra manotopon dohot mengesankan renstra konvensi agenda ruhut parmahanion dohot parmisangion manang RPP hobar tutona dohot haputuson ni rapat pendeta HKBP tahun 2010 sian nasal pui dipatupado pamiliton ni uluan ni HKBP periode 2020-2024 ima eporus padita Dr. Robin Butar-Butar Sekretaris Jenderal Pendeta Dr. Victor Tinambunan Kepala Departemen Koinonia Pendeta Dr. Donald Sinaga Kepala Departemen Marturia Pendeta Kardi Simajuntak M. Min Kepala Departemen Diakonia Pendeta Deborah Purada Sinaga MTH dohot 32 halak preses HKBP tahirim do marhite akka uluan ni huriatta naung terpiliti mabuan huria HKBP mangeahi pakkobasion nalam tudengganna tujuluanon hobbartu pajouon ni Kristus alani sude mahita manangyakon dohot mangurupi pakkobasion di tonga-tonga ni hurianai. Saya dipasu-pasu jala diramoti Tuhan masude akka perhubas nang ruas ni huria di sadok HKBP di bagasan hahipason mahamu hipas mahami hipas mahita saluhutna. Amin. Seminarium Sipoholon 13 Desember 2020 tabe mardongan tangyang atas nama sude ruas di sude Sinode Godang eporus HKBP Pendeta Dr. Darwin Lumbat Tobing tertanda tangan. Songonima titing namasa di tonga-tonga huriatta dohot tona Sinode Godang na pinasahat ni huriatta sian pusat tu huriatta HKBP marsada-sada. Mauliate madita salutna horasma. Nuaeng tapasahat na piliatta hut mahita marede sian bukede nomor 770 mulai sian ayat sada. Sama poros maungan utari di tangan halo mulung suruh tunasonal liak ubanaho di tangan halo mulung suruh tunasonal
Jono amidang lelegi tokinai pujianmu Tuhan. Sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo hati-hati doho pikiramu di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Amin. Salam, selamat Advent ma dihamu saluhut na amang inang na diaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Jala tabe mamuse hupasa tame Tuhamu akamanami nanami na niaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus na rap beribadah dohot hame huriani HKB Tuhata KBP Jala Lurah Cimahi di Minggu Advent na parpudion. Jala memang alani akka hamaolan situasi namasaon omma padualiho kita di bagasan na parpudion marminggu secara live streaming tanpa tatap muka. Alai las marohata di hari tanggal 25 Desember andong na satokinai tinggal menghitung hari nama kita bisa beribadah secara tatap muka ya dengan registrasi nanunga di aturhon di tonga-tonga ni huriata. Buah baenon imana masa nabui di ulahon ni huriata asa dengan tujuan sai daoma virus corona nama saon sia tonga-tonga ni portibion asa bui hita totong buse di bagasan la siroha madalani ararini ngoluta rap dohot aka dongata. Amang inang di Minggu Advent na parpudion hata ni debata nagabe jamita ima nanienet sian 2 Samuel bidupitu mamukamai sian ayat sada sahatu ayat saplonom. Amang inang tapai ihut mahatani debata di bagasan bagas tabe songoron mahatani tuhat tadisi. Dungi ujuhudur rajai sahali di bagasan jabuna jalanaung marhasonangan rohana di bayan jahuba maradopon nasa musuna humaliang. Jadi Roma hatani rajai madok panurirang natan. Waidama maringan di bagasan jabuna sian hau ares do yaau. Ya poti ni debata maringan do di tonga-tonga ni ribe-ribe. Dungini nasinatan mamadok rajai atong lau maho. Nasana sinakapan ni roham di bagasan patu pamai ay jahuba do dongammu. Alai bornginai Roma hatani jahuba tu sinatan madok songonon. Lao maho hatahon ma tu naposokku si David. Songonon do hatani jahuba tung tarbain homa paulihon diau sada bagas bain inganaku. Aidang dung maringan au di bagasan jabu. Holat ni ari dung hubuan halak Israel nakok sian Mesir. Rasi rasa sadarion. Totong doau mardalan-dalan. Maringanan di bagasan udung-udung. Saleling au mardalan-dalan. Rabdo sudi halak Israel. Tung dung maau. Madok nanggo sada hata tu sahala sian akan margan Israel. Akan ahudokon nian marmahan bangsoku Israel songonon puasa so di pauli hamu diau sada joro sian hau ares ope songonon ma dohononmu tuna posokku si David buti hatani jahu bajebaut nunga au mabuat ho sian parmahanan sian nama ngadu akabiru-biru asabakit ho gabe iduk gumonggom bangsoku Israel. Sai hudongani ho nasai laun manang dopok dia ho mangalaka jalanunga husiapo sudi akan musum maradopon ho jalan hubain guarmu marbarita situtu songon guar ni halak na bolon akan ditanoon akub ni nunga hubasa-basahon sada inganan tu bangsoku Israel jalanunga hulopokon ibana asa maringan ibana disi asa unang be
tarhutisa jala unang be didak dati akka anak ni hageduhon manoksak-noksak ibana songon uju ni mulana. Jala olat niari dung hubabangkin akka panguhum pareta bangsoku Israel. Au do mangalehon hasonangan tuho marado posude musum akub ni marbaga-baga muse Jahoba tuho. Babua pahoton ni Jahoba pinopar musogot. Yarung jupang tikim mate marpungu ho tu aka opum. Patidang ho kuma pinoparmu di pudim na ruar sian butuham. Tu ibana ma pahotokku harajaun. Ikon ibana pauli sada bagas di guarhu. Jala au pahoton habang sani harajaun na. Rodi saliling-liling na. Au gabi amana. Jala ibana gabi anakku. Ja molotung mabahen dosa ibana. Lising-lising ni jolma pakiaw ko mga lising ibana. Aledang usatokku siyan ibana anggo angsi ni rohaku. Songon na huusati siyan si Saul nang hupaijur di jolomi. Alay ikon hotdo anggo pinoparmi. Dohot harajaonmu. Rodi saliling-liling na di jolom. Habang sampai ikon hotdo rodi saliling-liling na. Ido sahat na moliate madi Tuhata di hamu kamanginang na hinaholongan di bagasan Tuhata Yesus Kristus. Denggad do niyan molo adong na sinakapan ni roha jala di parsita rohaon say saut manian na di bagasan rohaon. Nauli do niyan na sinakapan ni roha. Nadenggan donian na pinarsita ni roha. Alay ido tutu songon hata ni debata jolmano marsakap ale debatado na patuluhosa. Di bagasan roha molo tarimang-rimangi di bagasan ngulu taon. Sipata adong do amanginang nasyan na pinarsita ni roha. Sian ia kaangan-angan di bagasan sihol ni roha akan adinggan akan nauli nang si patupaon nang si ulahon dia karina sogot mauliate madi Tuhata adong donian naturalisasi ade ba upamana muluboy niyan di tahun 2020 sada ala satu kinai tinggal hitungan 10 hari naik hurang lubi nama tarik konota tahun 2020 na di bagasan aka pergumulan jara 2021 sinakapan ni roha magomanian virus COVID-19 ina roha ba sudido hitam laho masakabi akai baboloboy niyan ba dinggan ma aka ulaun nang pesempak madabu di tahun 2020 ale 2020 sada nihirim ma akala siroha ma akana naro di tonga-tonga ninggulu dinggan doi dak pola bohai amanginang sude do jolma na pinarsita akan si songoni aka yanak kope rupani aka nadapot na songo na pinarsita ni roha ma dapot ma akan nani luluan na jupang ma akan jinalahan sudedo hita akan manakabi akan si songoni jala moloboy nian di tahun 2021 daon boy dope hita jupang doho keluarga boy hita rap doho akadongata di bagasan parmingguan jala sude akan ni parna di parsita di akan di cita-cita kape sesaat ma di 2021 tahun alai tu hatta ma patuluson ido na ngagabe hata haporsiaon nagabe pakrimon di halak na porsia di tonga-tonga di gulu alai ido sipata tutu di pardalanan ni ngulut tamanginang adong do sebahagian naturalisasi na sinakapan ni roha terlepas mai daw akan naburuk
Dau makan asodenggan, alai na hudok di bagasan hata di bata di tibikigon, ima akan sinakapan ni roha akan adenggan ma akan nauli ma diadopan di bata roh diadopan di jolma ido nagabe jamita di bagasan tikion. Alai adong ro tutu, molo ta ida di bagasan ngolut tanah selaon, boy hita satokin mana tap tupudi. Si pata olo do tutu, dang terrealisasi akan sinakapan ni rohai. Dang terrealisasi manang dang nahudokon sudat. Alai nahudokon tertunda. Ya, tertunda. Mungkira dang ditiki na une dope na dipasahat de batas sakap ni roha. Na pinarsitan ni roha. Mungkira haduan dia kaari na magihut. Denggam ma haduan bapos rohaku di tuhaku. Diogo subuan di bagasan tangiang. Anggia madiari na mangihud. Dilod di bata mana sinakapan ni rohan. Hobar tu na lomo ni rohana. Ido nagabe pakirimon niya kana porsiya. Amang inang apalagi mang na sinakapan ni rohan na niojar ni akapabahenan di debata. Na matsegurang di bagasan nguluta. Na denggan na binahin ni debata. Yang terrealisasi di bagasan nguluta. Ujung na Roma sihol ni roha. Nga denggan di bayat debata tuaw akanlah si roha. Nga sonang nguluku di bayat debata. Dapat akan na nililuan. Nang pesahatu bagasan tikion. Adong dope piga-piga na pinarsita ni roha. Naso terrealisasi dope alay. Ala burjo ni debata. Guk pabahenan na. Namasa di tonga-tonga di nguluku nuaing. Upasahat ma. Ahado nagabe. Pasahat aku naudi tu debata marhiti hiti bagas jerona doh marhiti hiti akan aposona mungkin adong dosia kita jala hita mukira sudedo na parsita hosoni. Tetapi ketika tidak terrealisasi adona terjadi. Adong dua na parjolo adong na makamlation. Oke lah. Dang tikina dinggat dope di pasak di bata. Mungkin di hari mana mangihu mardongat tola siroha hudala ni mariari nguluku uhud akan ampe narsita ni rohai dang diau na mangulahon mukira peparaku mangulahon. Nampak dua hon ada mungkin unsur kekecewaan. Bahasa tahe bahasa busong ni ati Tuhan. Nadinggat do na husak kabi. Nadinggat do na humanarsita. Ale bahasa gabi songonon. Dang di paluas so, dang di liak kumardalan. Ahado na masa Tuhan. Mungkin ada kekecewaan. Alai nagabi tujuan, nagabi turpuk tadi bagasa tikion adalah apapun yang Anda rencanakan, apapun dan sinakapan ni roha yang baik kepada Tuhan dan kepada orang lain, walaupun Tuhan tidak atau belum mengizinkan atau mempending di bagasan tikion alepos roha dia rina mangihut Tuhan pasti akan berikan yang terbaik. Itu jamita di bagasan tikion agar tidak kecewa di bagasan nguluta molotung pe depending di bata aka na pinarsitan di roha depending tuhata aka na sinakapan di roha, tetapi Tuhan akan memberikan yang terbaik. Bukan saat mungkin tidak saat kita, tetapi pada masa keturunan yang selanjutnya. Itu hata di dibata di bagasan tikion. Amang inang nadia holongan marhararoan maon sian Raja David. Taboto do isi Raja David. Secara manusiawi dia tidak diperhitungkan oleh manusia untuk menjadi seorang raja di tengah-tengah kerajaan Israel yang sangat besar itu. Tetapi om mana didok na dang dalaku dalammu dang sakapmu sakapu songonan didok ni hata ni dibata. Walaupun tidak diperhitungkan manusia, dia menjadi seorang raja karena dia tidak memiliki keturunan seorang bangsawan, karena dia tidak berada dari golongan orang-orang yang kelas atas atau dari golongan kerajaan. Dia tidak merupakan keturunan raja. Dia tidak merupakan keturunan keluarga orang yang berada atau keturunan orang yang terhormat, tetapi dia adalah keturunan peternak domba, pengembala domba
yaitu Isai yang adalah nama ayahnya. Ya. Halai omah tadi di bata. Dipilih di bata do ibana gabi raja manggatihon si Saul, karena Saul tidak lagi berkenan di hadapan Tuhan. Secara postur tubuh pun imana do nau met sian akka dongan na humaliang. Imana do nau geleng sian postur tubuh dia kadongan na adong sebayana di hati ai. Tetapi inilah perintah Tuhan kepada Samuel agar Daud dipilih dan diurapi menjadi raja. Maka Samuel pun datang kepada Isai ayahnya untuk melihat siapakah Daud yang telah dipilih oleh Allah, yang diperhitungkan Allah menjadi raja menggantikan Saul. Lalu Allah pun melihat begitu kecilnya Daud, begitu belianya Daud, seorang remaja yang masih berumur mungkin kurang lebih 16 tahun, tetapi dia dipilih oleh Allah untuk menjadi seorang raja. Amang inang tabo todo perjalanan ni si David. Ketika dia dipilih menjadi raja, dan ketika Saul tahu bahwa Samuel telah mengurapi dia menjadi raja, maka rasa iri hati dan sakit hati serta dendam serta amarah muncul di tengah-tengah diri Saul. Maka dia pun diburu dengan pasukannya, dicari untuk dibunuh. Tetapi atas karunia Tuhan, atas perlindungan Tuhan, maka Daud pun berhasil lolos daripada kejaran Saul. Itu sebabnya ketika dia sampai di kisahan Ibana, menggantikan Raja Saul, menjadi raja di tengah-tengah orang Israel. Lalu dia duduk di tahtanya. Dia dikelilingi oleh pasukan, dikelilingi dengan kemewahan. Semua orang menghormati dia, semua orang takut akan dia. Lalu dia melihat begitu megahnya, begitu mewahnya istana yang dia tempati, yang dia tinggali di dalam kehidupannya. Lalu dia berpikir, aduh, alangkah senangnya aku hidup, alangkah mewahnya tempat aku ini bernaung. Sedangkan yang menjadi tempat Tuhan, ya, yang menjadi buat Tuhan tidak ditempati dengan semestinya, tetapi tabut perjanjian Tuhan itu hanya berada di dalam tenda. Lalu ia berkata kepada Nathan, adong sakapu, panjong jongok kumabagas ni debata, naing gabe inganan ni Tuhan tadi si, inganan gabe tabut perjanjian, alai Roma Nathan di dokma, lahu hula homa, hobar tu na lomo dirham, alai di bagasan borginai, Roma debata, marhiti hatana, tu Nathan, lau pabuahon, babua matuna posokku si David. Memang audo mamilit ibana nagabe raja, audo madongani ibana, audo mangaramoti ibana, alay nang pesongoni, dang tolo poku ibana lahu pajongjok ko bagas, alay dang di ibana, alay tu pinopar na masogot, tolo paku lahu pajongjok ko bagas joro, ala memang tupoparan na do haduan, yaitu kepada Raja Salom. Maka bait Allah itu akan didirikan dan akan dibangun dan akan diresmikan. Kenapa Allah tidak mengizinkan Daud membangun bait untuk dia? Allah memang nunga di boto debata karakter di si David. Karakter di si David adalah berperang. Dia menumpas segala musuhnya. Tangannya penuh dengan darah untuk menumpas segala musuh-musuh kerajaan Israel. Dia berhasil membuat kerajaan Israel itu menjadi sebuah kerajaan yang sangat megah, menjadi sebuah kerajaan yang sangat luas. Lalu Allah tidak menginginkan dari tangan Daud bahwasanya bait Allah itu didirikan, karena Allah tahu bahwa tangan Daud itu penuh dengan darah. Bukan berarti Allah tidak mengizinkan, tetapi Allah mempending. Dang ditikiho ala ditiki anak muda Raja Salomo haduan nagabe pajong jongombu bagas jorokku jala pahotok kuma
harajaanmu rodi saling lelengna, dengan catatan, dengan syarat ketika keturunannya nanti tetap berada di jalan kebenaran Tuhan, maka kerajaannya itu akan tetap sampai selama-lamanya. Tapi ketika keturunannya itu melanggar titahnya, membelok dari jalan Tuhan, maka kerajaan Israel itu akan dipecahkan oleh Tuhan. Walaupun Allah tidak memusnahkan kerajaan Israel, sampai dengan hari ini saudara-saudara, Israel itu masih ada, karena itu adalah buah perjanjian daripada Allah kepada Daud yang merupakan hambanya. Amang inang dung di Papua sinatan na si Songoni, ahado nagabe sikap ni si Daud, dia tidak kecewa. Dan berontak gimana tuh debata? Dia tidak marah kepada Tuhan. Alai di bagasan la siroha, di bagasan damai ni roha, di jakod ibana do sude na didok ni debata marhite-hite na posona ima si Nathan. Idobana di ayat 10 pitu, satu ayat 10 sia, didok si Daud do tuado pan di debata. Ale Tuhan tarlumobi ma di ayat 10 lalu, didok di si David do tuado pan di debata. Tungi se mau pola ale Tuhan Jehovah. Tungi se mau pola angko pinoparhu, upay tung dibuah ko au sahat rotuson. Akup ni mau tikudo pe di roham ali Tuhan Jehovah. Bola hud marbaga-baga ho taringo tu pinopar na posomon. Taringo tu namasa songgot uhum ni jol madoi ali Tuhan Jehovah. Di bahasa Indonesia dikatakan, siapakah aku ini ya Tuhan Allah, dan siapakah keluargaku, sehingga engkau membawa aku sampai sedemikian ini. Dalam hal ini masih kurang di matamu ya Tuhan Allah. Sebab itu engkau telah berfirman juga tentang keluarga hambamu ini dalam masa yang masih jauh, yang telah memperlihatkan kepadaku serentetan manusia yang akan datang ya Tuhan Allah. Dia tidak kecewa, tapi mensyukuri, Tuhan, walaupun engkau tidak memilih aku untuk membangun bait-Mu, tetapi memilih keturunanku nantinya yang akan membangun bait-Mu. Siapakah aku ini Tuhan yang telah engkau pilih? Siapakah latar belakang keluargaku? Siapakah aku ini yang tidak ada apa-apanya di hadapan-Mu, tetapi engkau telah memilih aku dan juga keturunanku menjadi berkat bagi-Mu, dan akan menjadi penolong dan juga akan melahirkan, yaitu Kristus Yesus. Karena dari keturunan Daudlah lahir Tuhan Yesus Kristus, yaitu Raja Juru Selamat yang akan kita pestakan nantinya mengenang di tanggal 25 Desember dalam Natal yang penuh dengan sukacita ini. Itu adalah berkat janji Tuhan dari keturunannya Daud, maka Allah memberikan janji itu. Walaupun nantinya keturunannya itu Raja Salomo, pada akhir-akhir sisa-sisa hayat hidupnya dia melanggar perintah Tuhan, dia membelok dari jalan Tuhan dengan menyembah dewa-dewa Baal, dan juga telah memperistri daripada perempuan-perempuan dari kerajaan-kerajaan yang merupakan musuh orang Israel. Tetapi walaupun sampai kerajaan Israel itu terbelah menjadi bagi dua, tetapi pada akhirnya dari keturunan Daud jugalah Allah memberikan seorang anak, yaitu Mesias, anak Raja Daud, tunas Daud, Yesus Kristus, yang telah akan kita rayakan di dalam Natal ini, yang merupakan Tuhan, yang merupakan sumber sukacita di dalam kehidupan kita. Saudara-saudara, apa yang mau dikatakan firman Tuhan di bagasan tikion na parjolo amang inang pasahat madalam mutu debata, apa yang nasinakapan ni roham di bagasan taunon jalan tarlumobi di bagasan Natal ta anongan di bagasan sukacita. Terlebih ketika engkau memberikan yang terbaik bagi Tuhan sebagai upah, sebagai perjanjianmu, sebagai terima kasihmu kepada Tuhan. Di dalam bait-Nya mungkin engkau akan membantu orang lain. Engkau juga akan membantu pembangunan bait suci Tuhan dimanapun engkau berada. Melalui apa yang telah engkau terima menjadi berkat Tuhan,
engkau memberikan itu kepada Tuhan, memberikan berkat yang telah engkau terima itu menjadi bagian bagi gerejanya, bagian bagi hambanya, bagian bagi orang lain yang miskin, yang tidak memiliki ayah atau nasomarama, nasomarina, yatim piatu, yang tidak bisa sekolah, yang bisa engkau bantu. Bantulah, karena Tuhan menghendaki engkau demikian. Nang pesongoni, molotung arong nasina kapan ni roham amang inang. Na depending ni debata dobe, dang na hurokon na sudat. Tetapi depending Tuhan Allah, nantinya akan diberikan Allah indah pada waktunya. Maka jangan kecewa, tetapi tetap lakukan yang terbaik. Tetaplah bersyukur atas apa yang Tuhan berikan kepadamu. Karena ketika engkau berbuat baik, itu bukan menjadi penghalang untukmu untuk memberikan. Itu bukan menjadi penghalang kepadamu untuk menerima berkat Tuhan. Walaupun tertunda, tetapi tidak menjadi penghalang bagimu untuk melakukan yang terbaik di mata Tuhan, di baitnya, di rumahnya, memberikan yang terbaik kepada hamba Tuhan, memberikan terbaik kepada rumah Tuhan dan juga kepada orang lain. Lakukan itu selama engkau masih hidup, karena itulah yang Tuhan inginkan untuk menjadi berkat bagi orang lain. Itu yang pertama. Napa dua hon dihamu kamanginang na dihalong di bakasan Tuhan Yesus. Hendaklah seperti Daud yang menerima berkat Tuhan yang bertubi-tubi datang luar biasa. Dan terbilangan, tidak terhitung sebenarnya berkat Tuhan yang melimpah dalam kehidupan kita. Ya. Soalnya didok nih ede, berkat Tuhan mari hitunglah, kau kan kagum oleh kasih-Nya. Berkat Tuhan mari hitunglah, kau niscaya kagum oleh kasih-Nya. Hitung, dang terbilangan boy. Berkat Tuhan yang luar biasa. Untuk itu datanglah mengucap syukur senantiasa kepada Tuhan dalam Advent yang terakhir ini. Apapun yang ada padamu, itu harus kita syukuri. Jangan nilai berkat Tuhan itu dari ukuran harta duniawi, dari ukuran jabatan, dari ukuran manusiawi. Jangan pakai timbangan dunia ini untuk menimbangi betapa banyaknya sebenarnya sukacita dan berkat Tuhan yang kita terima. Jangan. Apalagi kita membanding-bandingkan kepada orang lain. Tuhan, gimana mar mobil, amar motor. Unang song nih. Tokin nai, Tuhan, halaka mar motor, amar sepeda. Tokin nai, Tuhan, halaka mar sepeda, amar dalapat. Tapi udah dilihat di baratu hita hai pason. Karena apa? Karena ketika kita bersyukur kepada Tuhan, ketika kita berterima kasih atas berkat Tuhan yang melimpah dalam kehidupan kita, itu adalah kenikmatan yang luar biasa yang kita nikmati secara duniawi. Nautiki dihalason, nagudangi dibagi doka dongan. Makanya soalnya dia di buku ede ya saya tetek nautik dei molo saya manetek lam kudang doi ya itu berkat Tuhan, syukurilah. Nah jalani mamang inang na dia holongan di bagasan Tuhan Yesus. Nah dua hon itu menjadi pesan Advent kita yang terakhir ini. Nuai ngamang inang sada marwata di bagasan tangi yang mardongaton ele-ele doh puji-pujian tu de bata. Mari kita siapkan hati, siapkan diri kita menerima kedatangan Tuhan Yesus yang sudah lahir ke dunia, yang lahir dalam hati dan pikiran kita. Tetapi ketika kita sudah mempersiapkan diri kita, hendaknya juga dalam persiapan itu ada perubahan. Perubahan hidup, perubahan dalam perbuatan, tingkah laku, pola pikiran. Ya. Jangan hanya kita mempersiapkan dengan pernak-pernik dalam rumah kita, dalam gereja ini. Tapi yang penting adalah bagaimana kita menghiasi hati dan hidup kita ini, hati dan pikiran kita dengan rasa syukur kepada Tuhan, berterima kasih, tidak pernah kecewa,
tetapi tetap berbuat baik kepada orang lain. Karena apa? Karena berkat Tuhan akan selalu melimpah. Sokon hatani di bata dia 10 tolu. Pahotoku habangsani harajaun rodi saliling-lilingna. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, aku akan mengokohkan tahta kerajaan untuk selama-lamanya. Amin. Martanya kita. Mulia jala pinuji maguarmu ale Tuhan di bata amanami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mulia manunggah saat kami ale Tuhan di bagasan adpen na parpudion adpen na paupaton. Jala di ari na jepekon di piga-piga ari nai masuk nama kami Tuhan di bagasan ulau nasiroha. Ima pesta Natal na di pesta hokame na gabi lasiroha di ganub tahun jala nang pedi bagasan pandemi COVID-19 siya na somarah ujung ado pesatu sadarion ali Tuhan moliate madohonon nami ala diramoti hongulu nami on di pasat hoa kanadinggan di pada hoa kaparmaraan di liako hahipason jala di bagasan apenat parpudion ali Tuhan dibuat kami mabangso dan negara namion Tuhan ramotima pada usia naka hagu turun pada usia naka parbulak-bulatan pada usia naka sakap-sakap ni parjahat leo mahabisuhon tua keuluan nami tua kap aparat ni pemerintah leon hagogon musa itu tim medis tuah ka pasien na terinfeksi COVID-19 siya tuah ka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton dohot na di bagasan pemulihan tuho matotong upasat tami ali Tuhan upasat tami ma saluhu na tu bagasan tangamu na badiay sosong ni pali Tuhan di ruas ni huriam na si bagasan lasiroha Imana marulang tahun, dohon na marulang tahun pernikahan di bagasan mingguan, upasat kami matu bagasan tangamu ali Tuhan. Di Natal ni akayan akon nami sekolah minggu di bagasan Botariope Tuhan totong, tuho mah upasat kami. Ramoti akayan akon nami ali Tuhan, nang pesubuh na sida, mar Natal secara tatap muka alai secara virtual, dang makurangi lasirohan akayan akon nami laho mar Natal majakon haroron ya anak Tuhan Nabi Yesus Kristus di tengah-tengah ni roha do pikiran nasida. Tuhan sosoni pe akauluan di tengah-tengah ni huriam. Parsahalai perbadiai asabu nasida Tuhan. Terlalu mobi di pemimpin imadi purus sekjen akakadep do kaparesas nang tarpilit marhite sini di gudang. Parsalai mana sida. Lamanguluhon huriam di 4 tahun na mendatang asa mardalan di bagasan lasiroha di bagasan hadamion bui hehe huriam hagabipe lama baritahon barita akan nauli di tengah-tengah ni ruas di huriame mulia tema Tuhan di tengah-tengah ni tempat tinggal nami ope Tuhan Cimahi Bandung Tuhan paherba matangamu na badai asa hatok manian Tuhan lau akan nama saon unang behami di bagasan zona merah alasa boy totok kami Tuhan marlasiroha boy dapotan nami Tuhan hanguluan songon lasiroha nami diakari na usalpu sadok hupasatai ma Tuhan tu bagasan takamu na badiay muliate ma Tuhan o matangyang nami di bagasan anakmu Tuhan nami Yesus Kristus di balua kami asimaroham bertangya kami di lupamu amin. Amang inang na diaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus tapasahat mapeliat tentu di bata uhud tapuji ma Tuhan ta las bemarohamuna nati gorohai now
yang dilului rohana kisut sonang naik di surga haban sana harajao naik ai naik buni dope di tanah sakaka tulus besakapa patar mai sude. Tapasa mapeliat taturo panidebata martangyang mahina. Alidebata manami na di banogi jang horo haro ni saluhu siloleho na dinggan doho nasa ulibasa na maliutus. Hupasatami masyan na leon mituhami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabi uap na husos di jolom. Pasu-pasu merama jalaramote sa huparahasiang hami pilihanon. Pati bulhon harajan mo dito nga tungan ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni sileon-leon mituhami. Asalam kikir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni lehon mi roti pamatatu osadohot gogoki rodi saluhut artaku kupasah Ale Tuhan debata manami para siroha asa ngapon hamulia undoh puji-ujian madihoro di saliling dililingna. Mulia te marohanami diho alani asini roham dohot holong ni roham. Ay disuruhono anak muna sasadai asa malua na ginom komamus yan dosa nabi. Namala siroha dohamin waing di bagasan hasirepon ni roha. Marningon haroro ni anak mu dohot hapapatar na tuh liat portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus anak ni dibata na mangului. Pinuji maho ala ni asini roham ala dipaturu-turuho dirim gabe saur ho tuhami jol manalia asa malua kana pinili musia dosa nabi malasi rohan uhamin waing jala maruliate rohanami marningon harorom mangibati hami sa topot mahuriam jala pature may bahen inganammu bungoti marohanami parbaria jala patiur masaluhu nai marhite-hite sodang ni barita nauli asa hubas sami pa imahon hari harorom nas angapi sa pasu-pasu ma namang gom-gom hami doho saluhut raja ni halak Kristen sa sodangi jala pasu-pasu masaluhut adita guru situa evangelis dohor akana paturehon na marsahit asa margugo na sida mangaramoti huriam sa sungguh lima hami tu hamubao ni roha na tutu apu lima akana marsak urupi na targugot doho na marsahit sa patiur ma lakan ni nalaw mate asa torang rohana manopot hasonangani sa topon madungan nami na dihahulumon pabisar mabarita na ulitu na sida asalam taba akana porsiado na pasangapon ho di ari harorom di nasangapi amen alia manami na di banogid jang sa binarbadia maguarmo sa rumah harajanmu sa saat malomon ni roham di banotongon songon na di banua gidjang leon matuhami sa deron hanguluan siya pare sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togihon tu panghujunan palua mahami sian pangago Ai ho dona puna haraja doho kagoka roti asarapo di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama di sodako Tuhan di batama bohina tuho jala asima rohana bidaho
Di dopako Tuhan di batama buhina tuho. Jala di pasarhon madami na tutodim. Amin. Salam, selamat Advent madi hamu saluhuna manginang. Selamat menjelang Natal. Tetap jaga kesehatan, tetap jaga jarak, tetap pakai masker. Jala diramoti Tuhan tama saat mata benami tua keluarga. Jala tadok ma tua kadongata nadi siamun dohot nadi habirangta. Selamat Advent, selamat menjelang Natal. Salam, Tuhan berkati.